Les Espagnols dans la rue contre l'austérité. Plusieurs milliers de personnes ont défilé dans 56 villes du pays, comme ici à Barcelone, pour dénoncer la politique rigoriste du gouvernement. L'Espagne connaît sa seconde récession en 3 ans. Le chômage dépasse désormais les 25%. Il touche un jeune sur deux, de quoi les forcer à faire leurs valises pour chercher du travail ailleurs. Ils sont en train d'amputer notre système de santé et nos droits fondamentaux, et ce n'est pas juste. C'est à eux de payer. Ils étaient aussi des milliers à Madrid à avoir répondu à l'appel des deux grands syndicats du pays, dans leur viseur les mesures drastiques prises par le gouvernement. Dernière en date, la hausse de la TVA. Ils sont en train de nous retirer tous nos droits sociaux, c'est une honte. On a renversé le gouvernement de Franco et on fera la même chose avec celui-ci. Une politique d'austérité appelée à durer car le gouvernement de Mariano Rajoy cherche à éviter un plan de sauvetage global de son économie. Il s'est engagé à réaliser 150 milliards d'économies en 3 ans.